Juju bekkunore, aja gorong bekkune gauli gom ago, tar pore Sanjoy dareyo thank you, bekkune, bekkunore patturu turu again. Te jara ama live-an sor ba sebagi in future, tarareyo bekkunore otali hojpana juju. Te ecche amar ei alochona bishoy bostugan khubi guruttopurno, iyen Parbotto Chottogramor prekkapot ebong bobissotottei khubi guruttopurno. Te ami jehetu dirghokal dhurinei ami Chittagong Hill Tracts-or prekkapot, rajnitik obosthan, amar odhikar ninei alochona guri guri edok bilun. Te siyenor ekmatro uddesho olode amar bishesh gurinei young generation nuo toppagunore amar sochetonota, even including goda Parbotto Chottogramot awareness phelana, rajnitik bhabe ok, samajik bhabe ok, sanskritik bhabe ok, sochetonota briddhi gorana, se loge amar odhikaror hoda hona, amar netrittor je gatti age, siyeni loi hina hoide amar alochona, somalochona, sittun uttoronor pot togana olode amar ekmatro lokko. Te judiyo ba keu amare protipokko mone goron, keu bhulot dhoron, tarareyo welcome. Te senotte amar Hill Tracts-ot je amar ekkan uttoronor pot dorkar. Amar je ostitto rokkha, bhumi odhikar, amar sangbidanik odhikar nischit guribatte je ekkan ruprekha dorkar, siyen henekkuri pebong, siyenoi olode amar ekmatro lokko. Te senotte ami dirghokal dhurinei je bar bar hor alochona guri ejir, bar bar ami Parbotto Chottogramo manuchunore ahoban, bisleshon, ja kichu amar sadhyo onujayi gorir. Te senotteyo je somosto manuchun, je somosto bektigun amare support goron, ama hodani bujon ba amare bujibar chesta goron, edok bilon song onek kichu feedback pei judiyo. Te tarareyo otali hojpana, jara ekhono porjonto buji no paron Hill Tracts-or poristiti, specially JSS-or neta kormi kimba tar somorthok, ekhono porjonto je ami ekkan poristiti loi hina hoide mokabela gorir, sittun henekkore uttoron eja jai, iyen bishesh guri tarattei projojjo bili mui mone gorong. Accha, jai hok, amar ecche ei alochonar bishoy bostur moddhe amar ekkunu hot news Parbotto Chottogramotte. Ami hobor pei goto 2 din agedi je Parbotto Chottogramot notun NCP-r hina hoide dolor neta, ahobakke hina hoide je ekkan hoda hologi, siyen ama Hill Tracts-otte khub guruttopurno ekkan message di oye ba hi odo jar ba ekkan prekkapot ebatte jar ama Hill Tracts-ot. Siyen olode NCP-r neta boi hoyede, notun chukti dibak tara. Tara jodi khomota dele, tara notun chukti dibak hi ikko ba Parbotto Chottogramo manuchun loi notun chukti guribak. Sei loge Parbotto Chottogramor somo odhikar nischit guribak, sendikke ekkan hina hoide hoda holak tara. Iyen khubi tatporjopurno bishoy, babiber bishoy, sinter bishoy. Te iyen hi oi pare, iyenor prekkapot hi, hi odo jar bottoman somoy bepar nineni. Mui do settur bari gobeshok noi, settur bari hina hoide bisleshon guri parim se hoda noi. Te jehetu Sanjoy da dirgho somoyor rajnitik neta, tar dirgho obiggota madot, baire sob kichu dik digedi. Te mui senotte mui ei proshnoganor, ei prekkapottanor, ei je notun chukti, ei je Parbotto Chottogramor pahari Bangali, Adibasi ba Jummo ba hina hoide somotolor Muslimunor loge hina hoide somo odhikar, iyen hindikke oi pare, iyenor hi, iyen hi siddhanto, iyen hindikke poristiti dar oi pare amattei, siyen Sanjoy da tui jodi ekka bisleshon goroj. Dhonnobad Priti. Obossoi tui jiyan hole je ei je notun dol je NCP party-r ahobayok, tara Bandarban, Rangamati ebong Hagarasuri goto hoyekdin age tara somabej guri gelakkoi ebong sei somabejor moddhe te holode je Parbotto Chottogramor somossyanore somadhan guribatte notun chukti gora obo ebong Parbotto Chottogramor bek manuchunor, apnar amar, mane bek manuchunor hi hoide odhikar soman bhabe bonton gora obo. Ei je se hodan je holo, siyanor boro dhoronor mane ekkan gurutto age, boro dhoronor ekkan ingit bohon gore. Ami bekkune hobor pei, ei je Parbotto Chottogram 1997 salot je chukti oye, ebong er ageyo 1989-90 salot je jela porishod oye, ei je ekkan mane dharabahikota soler, siyanor ninei judiyo dvoito sason soler, ekdige senabahini, Onnodike ekkan sthaniyo je ain age, se ainor moddhe je dodullomanota ebong bibhinno songhorsho soler ebong tanaporen soler siyeni age. Tarporeyo ei je notun je bottomane je sorkar bo khomotat age, orthat je NCP, jarai khomotat, tarai khomotat agonde bottomane, ebong tara khomotat tenei samne nirbachon guribatte tara ikke nirbachoni prochar saladon. Sei nirbachoni prochalonar ongso ijebe tara Parbotto Chattogram goto 2-3 din age tara guri helakkoi. Ebong ene ei je notun chuktir hoda holo, notun chukti mane hi? Tahole purboborti je somosto chukti age, ei je Parbotto Chukti ho, Jela Porishod ain ho, ebong Parbotto Chattogram aro ekkan bishesh mane 1900 salor je British amolot je ekkan mane amar Parbotto Chattogram manuchchunotte je ekkan odhikar songrokkon guribatte, tara sanskriti, bhasha, ei swakiyo boisishto songrokkon guribatte je ekkan ain elo, tara se ainani bekkani batil gurinei guri nuo chukti guribar se hodan te holo. Tar mane hi? Otitor je somosto chukti ene age, siyot Parbotto Chukti ok, siyot Jela Porishod ain ok, kimba 1900 salor regulation ain ok, tara sini bekkani nakoj guri dinei di notun guri chukti guribar. Ebong se chukti bo obode hidikken? Apnar amar somo odhikar. Apnar amar somo odhikar bolte iyot bujatte olode tara olode settler ebong Parbotto Chottogramot je adibasi Jummo jonogon agon, tara bekkunor somo odhikar protistha guribakke. Te siyanor ortho hi? Somo odhikar protistha gorana mane olode bortomane je sidu oboidho settler agon, tara je bhumi sidu dokhol gocchon, tara je Parbotto Chottogramot bepok ekkan mane khomota ei niyontron gotton. Se somoy tara senabahini age, se somoy tara adha samorik bahini age, se somoy Ansar police age, se somosto je iyeni age, sini bekkani hi obo? Tara ei bojai ragebatte somo odhikar mane orthat ja age sini obosthai, ei obosthai thebo. Te amar je somosto odhikarani elo 1900 regulation, Jela Porishod kimba Parbotto Chukti, sini bekkani batil oi jibo, nuo chukti bo. Tar mane ami bottomane ei je ekkan mane odhikar hara guri agi, amar ei ma bon rape odon, amar bhumi dokhol or, tumi nischoi dekko goto Baghaichuri upojela je Kedarmora idu goto hoyek din age je birat mane onchol tara mane hi hoide, accord gurinei jadon forest-or nam dinei di. Ei je mane sajei ekkan college udir, se college-chan udibatte tara no dedon. Ikkine siyot police ebong forest-o manuj jeinei je dohol guri agon se jinis, se sajego college jate tuli no paron, se age senabahini bada diyon. Ebong ei Parbotto Chottogramor dokkin oncholandi Nakkongchuri, Lama, Alikodom, Thanchi soho se oncholore ninei tara ekkan Rohingya unore siyot shoktisali guribatte training dinei tara ekkan sosostro onchol gothon guribatte tara siyan mane porikolpona nejeyon ebong se onusare tara ham saladon. Te Bandarbanani tumi degor bibhinno rubber company-r name, bibhinno bektir name, hono army officer-or bor name ba babor name, beiyor name, onno attiyo sojonor name je hajar hajar ekor mane jomi dohol gora oye ebong siyan Parbotto Chottogram onnanno jagayo Khagrachari, Rangamatti bibhinno jagat dohol gora oye. Se somosto ini mane sole. Te se somosto ini jinis soler, sinire judi aro notun chuktir maddhome boidhota dinei di, settler-unore boidhota dinei di, bortomane jini age amar kichu taholeyo mane odhikarani sini bekkani dhongso guri dinei di, sini bekkani nakos guri dinei di notun chukti mane olode tara jini soler sini gorana. Tar mane amar odhikar nei siyot. Amar iyot odhikar ekkebare ami bonchito. Ami bottomane jettoman ekkan aingoto bhai, judiyo bastobe amar nei, army une siyan iye guri no dedon, hintu amar aingoto bhai ekkan odhikar age, 1900 Regulation Act age, amar bile jela porishod age, amar bile Parbotto Chukti age, sini hissu thedo noi. Ekkebare sini bekkani sej guri dinei di, nuo guri chukti gorana mane tumi ami soman soman, tar mane jiyan settler une dirghodin dhori andolon gotton somo odhikar, siyanore ei hode boidhota dibe ta, tara se haman gotton. Karon ei NCP bo jekke andolon suru gocche goto bojor, se andolonor moddhe Parbotto Chottogramottun je settler un agon, se settler unottun onek netribrindo siyot agon. Tumi andolon sofol onar pore, Sheikh Hasina de janar pore tumi dekko je siyot Parbotto Chottogramottun bohu settler Dhaka University shakha hoite ebong Dhaka Mohanogor shakha hoite ebong onnanno shakhat boro boro neta bekkun settler. Tar mane hi? Ei je Nahid Islame je hodan holo, settler unor odhikar protistha guribatte hoda holo. Je ainani age bottomane, judiyo tara jor guri dohol guri agon, hintu aingoto bhabe tara noi. Tara ekhono oboidho sidu. Siyan boidhota dibatte. Te haje amar do boro dhoronor ekkan mane bipod ei jalloi aro ei iyebor maddhome. Te siyot tumi nischoi dekko ei je mane Rubaiyat Shrestha Tonjunga name je ei odhikar andolonor netri biline khyato adibasi odhikar andolonor netri sibe Goto koyek mas age se settler-unor songothon hi hoide, Student for Sovereignty sigune mari rak. Te sidine hoito jodi sangbadikkune rokka no oto sidine mari fele rakkun tare. Tare aro siyot dega jai se NCP neta un ole jiune tare marlak. Se majjonde manuchchune Rangamati, Khagrasuri o Bandarbanot misil gotton, siyot aro tare dega jai. Te iyen hon dhoronor ekkan bepar? Iyan tar har ingide te jiye mui siyan hobor no pang. Hintu siyan je jiye iyan olode boro dhoronor ekkan mane biswasghatokota. Boro dhoronor ekkan hi hom, hoi oporinamdorshita hobo pari, te hoito no bujine jiye, tar boyos egono tar siddun noi. Te tattun hoito obhibhabok agon, ar te jodi hon rajnitik line follow gore, te jodi JSS line follow gore, te tarattun buji dena dorkar. Je manuchchune tare majjon siyanot te hene jebo. Hintu sobirodhita. Ei somosto jinissani dega jar. Te Parbotto Chattogram chukti jodi no thadi oi, mui ekka lamba gorongor, Parbotto Chattogram chukti jodi no thadi oi tar hodar maddhome. Te icche je mane ami goto hoyekdin age degilong Sontu Larma, Gautam Kumar Chakma soho je Bangladeshor je pororastro upodeshta age ta Asif Nazrul loi tara boitok gollak chukti bastobayon guribar biline chukti ei porikkon guribar ekkan boitok gollak. Te se boitokkanor ortho hi? Siyot do dega no gelo je chukti bastobayon gorana ek jinis, chukti bastobayon porikkon ek jinis, tara porikka nirikka gotton de. Goto icche prai tin dosok oi gelo se chukti, te ekhono tara porikka nirikka dedon. Te iyot arekkan guruttopurno bisoy olode jibe sorkari khomotat age je Doctor Mohammad Yunus sorkar prodhan. Te koyek mas age hoi diye de sorkar khomota gothon goron pore tar sorkaro amolot te chukti bastobayon guri patto noi, siyan tar ham noi. Chukti bastobayon poroborti sorkar, nirbachito sorkar ele sekke tara sebak, siyan tar ham noi. Te sei sorkar prodhanno already hoi diye. Hoi denar poredi te ekke pororastro montri bo jene je chukti bastobayon porikkon gorello, hoda batta hollo. Te siyanor hono hissu gurutto age, hono hissu gurutto nei. Siyanor ekkan guri gurutto, siyot olode guruttoan olode JSS-or jara netribrindo, Jonosonghoti Somiti, je Sontu Larma je netribrindo, sigunore hiju boraddo dinedi, tenga poije dinedi, sujog subide dinedi, tarare siyot bujei ragana. Siyanor para hono gurutto nei. Siyan olode dega jiyede, indi tara boitok gotton, eki somoye je goto koyek mas age tara dhormo juddho ghosona dinei Pansurit mane hi hoide maramari gocchon, bhratrigati gati songhat gocchon, sittun tara de jene de, aro sidine tara siyot jene de mane aro dhormo juddho suru gocchon. Te siyanor ortho hi? Indi boitok soler, chukti bastobayon bile porikkon, ar onnodige eki somoye mane undi dhormo juddho aro suru. Tar mane tarare dhormo juddhoan aro shoktisali guribatte ebong se dhormo juddhor maddhome jummo jonogono andolonan thamei dibatte tara se haman gotton. Siyot chukti bastobayon ebong jummo jono odhikar hono hissu nei. Bana Sontu Larma ebong tar je ghonistho hoyekjon manuj agon, sigunore hi hoide tenga poije dinedi oi je mane dhormo juddhoan mane aro dirghayito guribatte, siyan olode mul tarar iyan. Te iyot ikkine hodan ejette. Sontu Larma do buro oye, tar boyos 80 bojorottun besi oi jiyegoi. Te olode ekko ikkine hi hobo mane Changma hoda honde mane ositibor, Bangla hoide ositibor buro. Mane odogojok, Changma hoda honde odogojok. Tar ikke dik bidik iye nei aro, odogojok oi jiyegoi. Sontu Larmar poribar tar idu nei. Ta ji ekko agede Canada, ta ji ekko agede India, dibe ji. Te tar do poribar idu nei. Te ta somare jibe ikke prodhan sohojogi. Hi hoide mane je Sontu Larmare jibe duri aiye, sibe olode Gautam Kumar Chakma. Tar poribaro idu nei. Ta poribar Indiat, sidu tar je puo agon, sidu ta puone gom sagori gotton Indiat, tara Indiar nagorik. He? Ei dibe manuj bottomane JSS-ore duri agonde, ekko Sontu Larma ebong Sontu Larmar hi hoide mane poddar arale duri agede Gautam Kumar Chakma. Te ta poribar do idu nei. Te tara idu hi gottonde? Chukti bastobayon, umuk sumuk hoda batta hitte hodonde? Tara do hatto no dicchonde. Tumi nichchoi sunno je mane, ami muiyo sunnong, ami sigon thakke aju nanu dagi tara amolot bile tara ibi hattonot jande. Hatton mane sidu tara gaj kabondo, baj kabondo, sidu biji boja, hidu tenga boja anondo, siyan bile hatton. Tar mane income gora jande. Changmar bebsa banijjo hobaro, Changmar bebsa, siyan Changma mane hatton. Te ikkine mui Sontu Larma poribaro idu nei. Gautam Kumar Chakmar posayo idu nei. Te tara siyot ancholik porisodot tene tara hi gotton? Ei je mane sorkarottun tenga poije padon, ei je sorkar loi tara sohojogita gurinei guri bibhinno boraddo padon, iye padon. Tara do hatton gotton de siyot. Te hatton halla gotton tara posar lai. Sontu Larma aro bej ole sababik bhabe otte 2-4 bojor bajibo. Ebong Gautam Kumar Chakma 215 bojor bajibo. Te hatte gore te ita eto barok toi. Te iyo hatton gore te ta posabar lai. Ta puo saba unore tenga puji hamei dinedi bobissote dole dale hebatte, hatton gotton ei dijon. Ekko olode Sontu Larma, ar ekko olode Gautam Kumar Chakma, tar prodhan sohojogi. Sobcheye mane JSS-or moddhe khotikarok bekti ijebe Sontu Larma do age, tar ditiyo bekti olode Gautam Kumar Chakma. Poddar arale tene te bek Kolkata tene naratte te. Iyot ekkore poriskar ama idu. Te mui ikke tare hombe, ei je ta pon Indiat saguri gotton, sorkari saguri gotton, sidu tara nagorik. Te Gautam Kumar Chakma jodi idu kattonot thenei te jodi te tenga hamine habe tarare di jebatte jodi bobissot dole dale hebatte jodi se haman gorede oi, te Jummo jonogone tare hi mukti diba? Ebong ei je ta pogune jodi mone goronde ta abe idu hatton gurinei tara tenga poije di jebo, tara sigun dole dale hebak, sini sombhob? Manuj hi eto behub? Jummo jonogono jara mukti sadon, odhikar sadon, tara mukti odhikar ebong ei jolanjoli dinei di tenga poije hamine tara suge hei paribak, siyen hi hub bhalo hoda. Sittun aro bej olode, jehetu Sontu Larma bottomane ISI-or policy lonei loi ham gorer, Bangladesh-o moulobadi-uno policy lonei loi ham gorer, senabahini-uno policy lonei loi ham gorer, Jummo jonogonor ostittor dhongso guribatte se prokriyar moddhe ham gorer, ostitto dhongso guribatte te jehetu dhormo juddho porichalona gorer, sutorang tenga puji hamine habe tara puo sare di jeinei India tara dole dale hebak, se ajan olode sangadik dhoronor marattok bhul. Mui ebo hombe somoy age, Gautam Kumar Chakma poun, Sontu Larma jiun, tumi jara Bharodot ago ba onnanno dejot ago, babe hatton gurinei guri tomare tenga dinei di judi tumi mone gorode suge heba bobissote, no, tumi hebatta no. Bharot sorkare esen sedo noi, ebong Jummo jonogon jara andolon songram gotton, tomar andolon songramor biruddhe jeinei tenga hamine, tumi se tenga dole hebatta no. Siyan asan bhul. Tumi ekhono toma babore bojo, hatton no gurinei guri tumi jodi dole dale hebaror, tumi saguri goror, tomar hebar debar sob kichu age, ei Jummo jonogonor ostitto dhongso gurinei guri tenga puji hamine habe hatton gurinei guri tomare di jebar se je chinta bhabona, iyan sangadik bhul. Ekhono somoy age, tumi bujei paro. Te jai hok, hodan olode muluk bhabe hole dole dale iye nai bobissot. Okay, dhonnobad, thank you, Sanjoy da. Khub dole hole. Te actually ami jodi Chittagong Hill Tracts-or poristiti, amar odhikar, rajniti, somaj bebosta ninei, netritto ninei jodi ami alochona guri de oi, asole jara ami ekkana somajotte babi ba hoda batta hoi ba kichu ama somajor, ama Chittagong Hill Tracts-or jara ami poriborton sei, ami khubi bhabuk oi jei oi, khubi dukher bishoy. Ei je Sontu Larmar netritto ba JSS-or, asole amar hodokkani bishoy ami JSS-ore bile gobi, bile Sontu Larmare bodnam guri, ta birodita guri, siyen manuchchune ta proti, ta pokkogune, ta somorthokkune amare babi paron asole bektigoto bhabe. Kintu asole bishoyan siyen noi. Ei je odhikaror name tar hatton gorana, ei je andolonor name neta saji thana, andolonor name tar bekti sartho uddhar gorana, iyeni ama jattor, dejor sangadik guri hoti or. Ta specially Sontu Larmar ei je mui ekkore clearly hongotte video batta mui sob somoi hong, siyani legenei hong. Ami asole ei, ami bottomane hilot na ami andolon guri parir, na rajniti guri parir, na lorai songram guri parir, na hi nang hoide amar nijor ostittotte hi nang hoide kichu guri parir. Ami asole Sontu Larmar tar onoitik, obichar, tar hi nang hoide murukkota loi, hi nang hoide tar ojoggota loi, tar odurodorshita loi, tar protihingsa loi, tar hi nang hoide protishodor nesagan doi amar lorai gotte amar din jalloi. Te ami hudu ar andolon guribong, hudu ar ostitto ninei babibong. Iyen amar Parbotto Chittagong Hill Tracts-ot Sontu Larmar netrittot je itihassan soler, prithibir kono itihasot aro onyo jagat age kina hobor no pang. Tobe itihasot jodi ei poristitiyan lega oide oi, puro ami Changma jatto ek dhoronor mane itihasot thei jebongoi ama Parbotto Chottogramo itihassan. Mane, iye, Bollywood, Hollywoodot jodi film banande oi, puro Oscar oi jebo, Oscar joyi obo, sendikke mane kahini ama Parbotto Chottogramot. Ei je ami hoide omuge sotru, somuge sotru, ei sotru, bile ote bada, ote bada. Mui manje honde ami ei UPDF bele chukti birodhi, bile omuge hi nang hoide alada dol gothon gocchegoi, olode ada, ote hi nang hoide sasok gostir modot pusto, omuk somuk judi hoi di oi. Ami reality, bastob khetre judi iye guri di oi, sinte guri sei di oi, ama Parbotto Chottogramor ama sokol somprodayor sotru olode iye, Bangalunor sinta shokti, tarar sason bebosta, tara jen hi nang hoide motobad ba iye, hi nang hoide tara je amar ugure ekkan aggression, siyen olode amar sotru. Kintu mui Sanjoy da bektigoto bhabe mone goronge, ama iye, Parbotto Chottogramo manuchunor somajor sorkarottun, sasok gostittun, Sontu Larma ebong tui je hole tui to bisleson onusare mui ei hodagan, ei proshnoan tottun bije gorongotte. Mui mone goronge Parbotto Chottogramor ei je sotru sasok gostittun, Bangalunottun, ama Sontu Larmar netrittogan hi nang hoide tar neta kormigor netrittogan besi sotruta ami. Ami andolon gurile te sasok gostir pokko oinei darai. Ei je Parbotto Chottogramot je hono ekkan andolonor joar udile, jonogone jokkani hi nang hoide sadharon public hoite including tui do dekkoj, tui sakki agoj, je hi nang hoide songado boisommo birodhi pahari satro andolon, jigun hi nang hoide ekko sigon sigon guru, jigune ekkan oitihasik bhabe andolon guri tullon, gono jagoron toiri gocchon. Se poredi bibinno ei je onnai obicharor je hi nang hoide protibad oi, jemon kisudin age hi nang hoide iye dele, oi je uggo je gono dhorshonor shikar oye Tibire mile so, baccha uggo mile, se protibade hi nang hoide ama Parbotto Chottogramot ekkan andolonor joar udicche. Ennekke gurinei ami jekke bar bar Chittagong Hill Tracts-ot andolonor joar udi ba ekkan hi nang hoide gono jagoron toiri oi, manuchun jekke hi nang hoide odhikarotte, ostittotte, jekke nyay bichar dabitte jekke iye puli udon, sekkene Sontu Larmar tothakothito chukti bastobayon andolon suru oi, sekke hi nang hoide monitoring committee gothon gora oi, sekke hi nang hoide ei dhormo juddho suru oi. Te asole iyenor mul prekkapottan ba Sontu Larmar ei karjokrom, tar iye uddeccho, lokko, tar iyenor kormokando ki, tor bektigoto iye bisleson? Dhonnobad Priti. Siyan do oi legalegir maddhome ebong onnanno video-r maddhome hodi. Sontu Larma tar jibonot sei 70 dosok hoite aaj porjonto te je andolon songramo name se boi age. Te bana bhog gojjede. Sekke hoite ecche porjonto te bana bhog gorette, te hono andolon songram no gore. Tar darai hono tar nijor madattun andolon songramo porikolpona gurinei guri, andolon songram guri tulinei tuli hiju adai guribatte, sorkarore sap dibatte kimba jummo jono odhikar protistha guribatte se dhoronor hono uddog, se dhoronor hono ekkan porikolpona ta madattun no eje. Tumi nichchoi hobor po, jekkene ei 70 dosogot Sheikh Mujibur Rahmane ama jummo jonogonunore Bangal obatte nirdesh diye ebong Bangal oi no parle tarare Parbotto Chottogram 1 lakh, 2 lakh, 10 lakh Musolman bore dinedi tomare sej gurim, Larmare te hoyede songsodot. Larma, আমি তোমাকে গুলি করে মারবো না, 1 লাখ, 2 লাখ, 3 লাখ, 10 লাখ বাঙালি ঢুকিয়ে দিয়ে তোমাকে মারবো। Siyan ekkore songsodot hoyede Sheikh Mujibur Rahmane. Te se por hoite je Manabendra Narayan Larma ebong totkalin sekke je Jubo Somaj, Pahari Chhatro Somiti, tara siyan tibro mane birodhita gurinei guri tara Parbotto Chottogram andolon songram guri tullon. Ebong se andolon songram guri tulinei tuli, se andolon songram jekke ek porjaye elo, ebong ba Sheikh Mujibur Rahman 1975 salot moranar poredi jekke Bharot Bangladesh hi hoide somporko harap oi gelogoi, India policy change oi jiyegoi. Te change oi jana poredi Sontu Larma ebong tar ei je Manabendra Narayan Larma ebong je tara andolon songram gotton, tarattun protinidhi sene se India sorkaro idu tara, iye, India sorkare tarare dakke hoda batta hobatte. Ebong siyot Manabendra Narayan Larmar bei ijebe Sontu Larma siyot mane te jiye. Jene je te sidu Indian je somosto kormokorta jara policy nirdharok agon, tara loi hoda batta hone hoi, ejanar hoyek din pore te dhora pocche. Se dhora poranan hi tar obohelai. Tare hoye de, police asa jawa gotton, Panchuri to Khagrasuri je road to age, jini bajana. Te jatte mane mile loi, ek jak mile loi hode mane sindi podon de adi adi. Siyan ekkan obohela sara hissu noi. Tattun jana usit te, te ekko guruttopurno bekti. Te matro hoyek din age te iyot India jeinei hoda batta hoyecche goi, tar sabdan no tine, te jatte oi je mile loi mane, ek jak mile loi mane podon de adi adi dhora pocche. Dhora purinei puri, army adot dhora purinei puri te era olo, Ebong ek porjaye jeinei je se idu do andolon songram gori uder ebong gori udinei udi jakke Jonosonghoti Somiti birat shoktisali netritto dibar moto ekkan obosta toiri oye, Parbotto Chottogram jonogon oikkoboddho. Se obostat tare sari dila. Sari dinedi te se andolonan domon guribatte bibhinno hoda batta hodolo. Iyot mane iyan gorle ei obo, iyan gorle se obo, se obo, umuk sumuk. Sekke jara satro era Dhaka University ebong Chittagong University te bar oye te tara loi dega guri icche, meeting guri icche, siyen ekhono sakki agon, tara no moron. Tara siyot bibhinno proshno tullon, ei je settler etton, settler-uno bepare hi tomar proshno, ei je umuk etton. Te ei hoide sigun olode mane tara niriho manuj. Niriho ei manuchun olode mane jodi somossar somadhan oi tara jebakkoi, igunore marinei hono lab nei ba igunore protection dinei di hono lab nei. Se manuchun ebo agon sakki ijebe. Sigun hono no moron, bekkune ebo sakki dibe, Sontu Larma hi hoye. Sei hoite ei je Sontu Larma mane iye oi eker por ek se andolonot bangi diye grihojuddhor maddhome, te somanar poredi jekkene siyot field commander ninei iye oye, te jai hok, M N Larma tare field commander dinei di sej. Iye hoide party dibak onei tara tara maramari guri ora sej party. 80-r dosok porjonto mane sej oye goi. Aro 90 dosogot jekkene andolon songram gori utte sara Bangladesh Ershad sorkaro biruddhe jekke andolon songram olo ebong totkalin satro somaj aro gorje utton. Tar moddhe muiyo ekjon. Hi hoide mane mui ekkere poile hoite Ershad birodhi andolon 1988-90 hoite mui nije ekjon siyot elung. Ebong Parbotto Chottogramot je Pahari Satro Porisod je gori utte 90 dosogot, seyot mui ekjon ekebare poile hoite ottonto sokriyo kormi. Sob kisu mane, sob mane hi hoide, jibon risk loi loi mane mui ham gocchong, mui hobor pang. Ebong Ershad birodhi andolonot do jiyot jekke amar Raju mujje icche je Dhaka University je Raju Bhaskorjo jiyot boktobbo don, se Raju mor sogur samne mujje de. Ershado ei hi hoide petua ba edi mane mastan dinei di mane sora dui donotte majjon di. Mui nije dikkong matte. Mui elung siyot. Se, iya, Raju Bhaskorjo bo se hure. Te jai hok, Raju mara jiye, se pore aro hoyekjon ahoto oyon. Ei je obosta, se hoite mui nijei mui dikkong ei satro andolon. Ei satro andolonan ek somoy jeinei je Parbotto Chottogram somossya ante sekkene ta hoda orthonoitik somossya, samorik somossya, senabahini tara domon nibron gottak. Satro porisode byapok bhabe andolon songramor maddhome ebong totkalin je Ershad birodhi ei Satro Songram Porisod elo, sigun alochonar maddhome ei Parbotto Chottogramor je somossya ante, rajnoitik somossya je chinnito onei oi ek porjaye alochona oi, alochona gurinei guri 1997 salot chukti olo. Te chukti obar agedi amar se chukti bo ninei onek alochona oye JSS-ot. Ami tarare motamot prokash gollonge, ei chuktibo maddhome amar odhikar protisthan or, je harone ami andolon songram gojje, se andolonor songramor je nunotoma pebar hoda, siyan ami no pei. Emonki ja pei, siyano bastobayon odo no. Karon mui nije dihane sunyong, hi hoide mui Jagannath Hall-ot thidung, ebong Jagannath Hall olode amar satro dolo, jehetu Hindu minority hall, siyot olode Satro League-or mane sthan, mane hi hoide Satro League-or mane addagana hom, ebong siyan tara goda dokhole. Din mane tara loi torko bitorko oi, torko bitorko onei tara more police-e report dinei, more police-e bohut bar toyon. Hitte mui chuktibo somalochona gorong. Ei olode mane iye, somalochona bolte ei, iyot chuktibo maddhome ami hotte je amar odhikar protistha obo siyan obo. Karon mui dihane sunyong ei Satro League-or neta ani hodon de, চুক্তি করলে কি বাস্তবায়ন করতে হবে এমন কথা আছে নাকি? Mui nije dihane sunyong. Chukti gorle je bastobayon gora puribo emon hono hoda nei. Tara nije honde. Satro League-o boro boro neta sekke, orthat Jubo League jiun motamuti neta, siune honde. Tara mane olode ostro ani hari lobatte, ostro ani pebatte tara olode chukti gocchon. Ebong siyan Sontu Larma chukti porede nije hoye, সরকার চুক্তি করেছে অস্ত্র কাড়ার জন্য, siyan hono potrikat age heading ijebe. Siyan hono mo hoda noi, Sontu Larma nije hoye de. Chukti ei hode hoyek bojor pore jekke chukti bastobayon no. Te siyan do mo hoda noi. Te ei je obosta, ami jekke chuktibo se hoda hor, Sontu Larma te se ama hodani dole dale no ninei chukti gojje. Ami hotte chukti gorot, amar hono osubide nei. Chukti gurile amar hono iye nei. Siyan tomar bepar. Tumi chukti guriba no guri. Hintu ei chuktibo moddhe je ama odhikar puron nor, iyan olode amar boktobbo. Te chukti goranar poredi te amare hi gorlo? Oi sara Bangladeshot chukti birodhi ijebe chinnito gurinei domon guribatte amare dilo chukti birodhi. Ami do se orthe chukti birodhi noi. Ami somalochona gojji, ami hotte ei chuktir maddhome odhikar puron no obo, amattun aro andolon dorkar. Se hoda ami. Te sekke jodi ami tara loi eto alochona gojji, alochona gurinei guri jodi tara hoda, thik age, ami chukti guri ore, thik age, modot tobo, somojotar maddhome, mane tomar amar moddhe ekkan ei bojaporar maddhome iye sulibo, chukti bastobayon isse sulibo. Ebong chukti bastobayon poredi besi bela de aro bhalo. Siyan jodi thedo, ami siyan siye. Ebong ei je mui kissukkon age Gautam Kumar Chakma hoda holo. Gautam Kumar Chakma sekke amare bekka diye de, JSS-or maddhome ar andolon songram gorana sombhob noi. Sutorang mui mone goronge JSS je chuktibo jiyan age, siyan hom ok, bej ok, bastobayon ok, no ok, tar chukti gurinei guri jana dorkar. Jehetu ar andolon guri no paribo, ar guribar moto tar hono capacity nei. Tar hono mane hi hobo, ei jonobol nei ba capacity nei ba kimba no, ei chintagoto ba porikolponagoto ba tattikgoto hono ekkan shokti nei ar. Te ar no paribo. Sutorang jana ami hoide thik age do, thik age tumi jao, siyan tomar bepar. Te je manuccho sei 30 bojor ageyo eki hoda hoye, JSS-or maddhome andolon no obo, songram no obo, te chukti guro, umuk guro. Te se manuccho ecche 30 bojor dhori siyot age je. Ha loge age, siyot te Sontu Larma loge age. Te nije hoye de Sontu Larmar darai andolon no obo ar. Aje ei chuktibo ona dorkar. Te ami hoide, okay, ona dorkar ole, o, ami do hono bada noi, chukti do ami no gori, tumi gorotte. Te se poredi hoite Sontu Larma amare dhongso guri hoite chukti birodhi ijebe chinnito gurinei guri police, army idu puro Awami League sorkar odi chinnito guri dinei ami jate sej oi dhongso guri. Onnodige te amare do iye gocche ebong idu sorkari bhabeyo jate ami sej oi, udi no pari, baji no pari, se hamani te bekkani guri jiye. Sej porjonto tara manuchchuno idu, ei je tarar kisu je follower agon, tara je mane nijosso je satro porisod age ba onnanno songgothon agon, sidu emon bhabe tara dogei diyon, ami chukti birodhi, amar darai chuktibo bastobayon no otte. Te chukti birodhi, accha, thik age, chukti birodhita gorle te hi bastobayon hi ami guribong nahi? Bastobayon to sorkare guribo de. Ebong Sontu Larma do bohu bolla hoye te. Sei 1997 sal hoite goto 24 sal porjonto bohu bolla te hoye de sorkare ei chuktibo bastobayon no gorette. Te ar chukti birodhita gurinei guri hodar hodar tumi chukti birodhita, tomar dara chukti bastobayon no, se narrative-an hitte eje? Tarar je hiju po ekhono hon chuktibo mane tomar dara bastobayon no, te tara sigun do mane bekkun behu, tara no degon chukti honna bastobayon, chukti bastobayon guriye pokko honna, chukti bastobayon guriye pokko do sorkar. UPDF do noi, chukti bastobayon guri. Te kimba mui do UPDF o hoda no hongor, jehetu mui ikke UPDF no horong. Ei je 2024 salo poredi mui ikke hoda hongotte 2024 salo poredi satro unore ekke oikkoboddho gotte dak dilak. Songhato boisommo birodhi satro, pahari satro andolon nang dinei. Tara jekkene bek dolun oikkoboddho onei oi, ei solabot ami ekkan andolon songram guri tuli ebong iyot jate ami odhikar pei. Se hodan holak, siyodo te grohon no olo. Te jinissan mane hi obosta darai? Chukti mane honna bastobayon sai, honna bastobayon noi. Pone holakke ami chukti bastobayon ola andolon guri tuli, tumi amar pisone thago kimba samne thago, ami agi. Siyan te grohon no gore. Te chukti bastobayon honna no sai. Te icche je mane ei somosto iyani sini jeni mane gode, te sini hi UPDF-o dara gutti, nahi je ami 2024 salo pore je ami social media je niropekko, oni hoi je ami ei somosto hodani hor, nahi amar dara gutte de. Bastobe do sini bekkani Sontu Larmar dara gutte de. Mui umulli hoi jiyongoi, tarar mul lokko Parbotto Chottogramot Jummo Jono Odhikar Protisthar andolon songram gorana noi. Tarar mul lokko Parbotto Chottogram je chukti oye, se chuktibo bastobayon gorana noi. Tarar mul lokko ei je British amolot je 1900 Regulation Act elo, se onusare je mane ibo, sini protistha gorana noi. Tara olode siyot ancholik porisodot thenei te sorkarottun je somosto boraddo an eje, je somosto sujog subide ni eje, ebong antorjatik je NGO ni sidu ham gotton, UNDP, ADB hoite je somosto ini, se somosto sujog subide ni grohon gurinei guri tenga puji umbudi guribar ole tara lokko. Jummo jonogono odhikar protistha noi. Senotte mui muli hoi jiyongoi, tara hatton gottonne. Hatton gottonne hatte tara nijottana, tara buro hoi jiyonne, tara puo sare hai batte, tara jire hai batte. Tobe siyan ottonto ekkan bhul chinta bhabona, ottonto ekkan hi hobo, ei gom noi se pottan. Karon se somosto tengaun hame humai tara je ajani gojjon, Canadat ghor tuli dinei di, Indiat ghor tuli dinei, bankot tenga joma rainei, se Gautam Kumar Chakma ok kimba Sontu Larma ok, sini olode batulota matro, sini theda noi. Karon se somosto andolon birodhi, jummo jonogonor ostitto dhongso gurinei guri se somosto tenga poije aminei se dole dale hebak, siyan aja gorana bhul. He nw paribak. Indiat to nw paribegoi, jehetu India olode ikkine Sontu Larma bepare purapuri soseton, Sontu Larma ebong tar pokko, sibe Gautam Kumar Chakma ok kimba onno je keu ok. Sontu Larmar je pokko lobo, tare India sorkare obossoi gom soge sedano. Ebong tarar je bobissot, bises guri Gautam Kumar Chakma hoda hongor, tar posaun je sidu agon, tarar bobissot eto subida noi. Te jodi bar bar ei somosto hamani guri jai jodi oi, hatton gurinei guri jodi tenga hamini ta posaun di jai jodi oi, sen dole dale hebat thang noi. Te iyan olode mane ekkan mane dik. Ei je mane iyan olo. Te mui ikke iyot thombe, amar mul haman olode hi? Andolon songram goron. Andolon songram gurinei guri baji thana. Te icche je NCP je mane chuktibo batil gurinei guri nuo chuktir hoda hor. Tara je sibe settler-unore boido odhikar dinei di, 1900 regulation ek dhongso guri dinei di, ebong Ershad amolot je jela porishod de oye, se somosto ini bekkani bhangi dinei di nuo guri guribatte hodon. Tar mane siyot ama odhikar protistha hodon noi. Siyot ama odhikar nei. Te siyan jodi ode oi, amar Musulman ona sara hono upai nei ar. Tumi nichchoi degor, Ali Kodom Nakkungsuri ebong se lama indi ikke jak jak gurinei sigon guro bekkun moktob madrasat potton noi, nuo Muslim. Te se somosto mane bekkani soler indi, indi rape or, indi umuk or, indi sumuk or, se somosto indi bekkani soler. Te haje JSS-or se somosto bepare hono hede guri mada beta oinei, tara olode bana chair-anotte hi guri sorkar-tun sujog subide pebak, ei goto bara boitokkor maddhome je hiju boraddo peyon, dhormo juddho salebatte je sorkare arekkan notun gurinei tara hiju tenga poije der, se tenga poije dinei Sontu Larma huji. Te ei sangbadikkuno hoda hotte aji aji mone hoide hi piye joggo piye de dokken. Birat ikko manje joggo bele dikke huji on. Joggo obosso tallai joggo. Haron te je joggo manje pan, joggo bele bile majon, te obosso tallai joggo ibe. Sorkare tare jehetu koti koti tenga de, siye boro dhoronor joggo. Ekkene JSS-or jummo jonono odhikar todhikar emon somosto hissu nei ara. Tara olode bana hidikken gurinei hi hoide nijo gatto iya budibo jole ne jole tara bajibak. Siyan olode tara ham. Te tumi so, JSS-or te nije sogojito gurinei mane tara bile ikko pororastro montri age, Karunalankar Bhikkhu bile sibe. Se Karunalankar Bhikkhu bo ei je goto hoyek din age je mane goto ek mas dhurinei je Parbotto Chottogramot senabahini obhijan soler. Boro dhoronor obhijan, indi olode mane ei manuj arrest gotton, indi ghor bari tollasi gotton, indi olode en gotton, tel gotton. Siyanore hidikken prosongsa gurinei te mane likke tarare puroskar porjonto te bebosta gore de. Subaris gorette tarare puroskar, podonnoti obo bile, e obo, se obo. Se dhoronor gurinei mane te. Te mui do mone gorong te JSS-or, te je hodan hoye, getto di tin din age likke. Siyan olode JSS-or policy. Siyan hono ta hoda noi. JSS-or policy-ano hoda hoide. Mui ekkena gurinei bego uposongharan last-ean jonogonor uddecche pore sunangor. Hi hode mane Karunalankare hi likki? Mo hoda noi, Karunalankaro hoda. Mui suna hotte. উক্ত সামরিক ও আধা সামরিক বাহিনীর অভিযান সফলতা কম বলা যাবে না। তবে পার্বত্য চট্টগ্রাম চুক্তি বাস্তবায়ন সহ স্থায়ী শান্তি প্রতিষ্ঠার লক্ষ্যে UPDF প্রসিদপন্থী বিরোধী সামরিক ও আধা সামরিক অভিযান আরও জোরদার করতে হবে। যদি UPDF প্রসিদপন্থী এর মতো পার্বত্য চুক্তি বিরোধী অপশক্তি চিরতরে ধ্বংস করা হয়, সেক্ষেত্রে সামরিক ও আধা সামরিক বাহিনীর প্রতি জুম্ম জনগণের আস্থা ও বিশ্বাস অর্জিত হওয়া সহ গণতান্ত্রিক, অসাম্প্রদায়িক ও বৈষম্যমূলক পরিবেশ সৃষ্টি হবে এবং পরিণতিতে বাংলাদেশ সহ পার্বত্য চট্টগ্রাম অঞ্চলে সকলে সুখে থাকতে পারবো। Iyan olode Karunalankaro leganor sar songkhepan mui pore sunilunge. Tahole mui ikke proshno gurim bi. Sontu Larma, Gautam Kumar Chakma, Karunalankar soho jara tumi ago, JSS-or, Sontu Larma ponthi. Te UPDF nirmul ole tumi suge thebade iyan tumi hi mane mone goro nai? Siyot je settler-un agon ikkine prai 60% oi jeyonne settler. Siyot je senabahini age, Dokkin oncholondi Ali Kodom, Thanchi, Lama, hi hoide Nakkengchuri soho je mane Rohingya unolla mane sostro ei onchol banebatte je iyeni diyor. Ebong ei je rape or, ei je Bandobanot ei ekor ke soto soto ekor bhumi mane odhigrohon gora or, ei je forestor iye nineni Kedarmarat hi hoide manjor bagan hari nedondoi. Sajegot college tulibar diya no or. Ebong ei je Parbotto Chottogramot hono manujor mane nirapotta nei. Ta UPDF domon ole hi mane adha samorik, samorik bahinir darai tumi suge thei pariba? Tomar suge thebar hi porikolpona? Siyan tumi suge thebale, haron tumi do hatton guriya manuj. Hattonan tumi pore tumi jebagoi. Hintu Parbotto Chottogramot jara jano na, tara do suge thei no pariba. Hakkene indi settler-une mane iya, iyot Bhaibonsora raid guribak. Hakkene undi mane iya, Renka Murungor mane jaga ninei ni ghor bari puri fele dibak. Hakke Kedarmarat hi hoide ei bagan hari lobak. Hakkene bile indi Sajegor college tulibar no dibak. Hakkene indi no dibak, hakke undi no dibak. Honna suge thei paribo? Siyan mone gottonne JSS-or Sontu Larma, Gautam Kumar Chakma, Karunalankar Bhikkhu soho tara sigun. Te mui icche hombe tara jara dhormo juddho gottonnoi, jare jare jongole jongole thenei thei. Moja bugi hamor hadon doi, jugo hamor hadon doi, bhat keno hadon dole dale, jorot biji biji bandor bijaba bijodon, sena bade morotte tumi. Tomar neta oni hi hodon tumi rini so, dole dale. Haje tumi se griho juddho no gurinei, jat biye dhongso no gurinei, ekhono ejo ami tomare hotte oikkoboddho andolon guri tuli, jouto andolon guri tuli, jouto andolonor maddhome ekhono ami settler senabahini ebong Bangladeshor je moulobadi agon, tarar je mane jummo dhongsor je prokriya, se prokriya protirod guri, protirod gurinei guri baji dibar chesta guri. Iyen olode amar iye. Ar jodi se chestan bertho oi, tahole tukke madat dena sara hono upai nei, lama ali godon de jikko sigon gurogun ekkene iye or, siyenor hono bikolpo pot nei ar. Te jummo jonogonore mui hombe, tumi se pottan dhuriba, nahi andolon songram guriba? Iyen olode ekke poriskar. Ittun ar amar hono diyan pot nei. Hoi tumi Musulman oba, notuba andolon songram gurinei baji thebar chesta guriba. Tumi hubon guriba se toma bepar, tobe mui mone goronge, ami jara iyot hoda hor, ami mone guri di, baji thebatte ami andolon songram guribo. Ebong tumi nischoi dego, sara biswo dikke titiyo biswo juddho obar moto ekkan poristiti toiyar or, ebong siyan obar sombhabona besi oi dari. Mui porjobekkon guri jangor sob somoi. Ebong amar je South Asia oncholot je ekkan geopolitics age, se geopolitics-anor karoneyo birat ekkan poriborton, ebong se poribortonor somare hap kabine habe judi ami andolon songram guri pari, Musulman ona se pottan bad dinei di andolon songram hodotte pari, amar odhikar hoyto ba ekdin firi ebo, ei ajan age, se ajan age hine icche mui hoda hongotte. Nijor bektigoto suk sacchondo teg gurine guri, icche onek chinta bhabona guri, iri follow gurine guri, mui ekhono iye hongotte. Ja hok, dhonnobad, aro hoda hobong, emo sej no oi amar. Okay, dhonnobad Sanjoy da. Tobe ei mui mor ekkan bektigoto upolobdhi hong, siyan olode endikke. Asole ei je iye Sontu Lama ba PCJSS neta kormigune tarar ekkan jinis bishon bhabe sapollo oyon. Siyen olode mittha propaganda narrative dar gorana Parbotto Chottogramot. Jemon bile omuge chukti birodhi, omuge sorkari dalalponthi, omuge hi nang hoide sena modot pusto, omuge hi nang hoide sena sristi. Ei je ei somosto hodagani, omuge jat birodhi dalal, mane jibe ekkena muk puli hoda hobar sai, jibe ekkena hi nang hoide mot prokash guribar sai, jibe ekkena protibad guribar sai, jibe ekkena andolonor ruprekha loi hoda hobar sai, jibe ekkena nijor ostitto ninei hoda hobar sai, dirgho 27, 28 bosor dhurinei tara Parbotto Chottogramot se manuchunore dalal, sattobadi, moulobadi gosti, sorkaror modot pusto, ennekke ennekke hoi hoi ejjon. Hintu idaning goto hillei tarar ukko pororastro montri, sirso neta proman gorilode tara Bangladesh sorkaror adha samorik bahini. Ami do edok bilon dhurinei nijo pokkottun hi nang hoide obhijog guri guri ejitti. Je hi nang hoide ba Sontu Larmai hi nang hoide sorkaror modot pusto ar hi nang hoide ei porichalito. Hintu siyen do tara nije ekku sikar goron. Te mui bolte gele ikkunu hombe JSS netagun puro nirlojjo oi jeyondoi, tara puro damn care oi jeyondoi, tara nijosso bektigotottun hi nang hoide sikar goronde tara sorkaror adha samorik bahini gurinei. Mane Gontuj marile, UPDF marile, tara ekkunu puroskar pebak se ajaloi hi nang hoide agon. Senotte tara dhormo juddho gotton, UPDF maron. Hobor no pang bidire bidire ei jabot dhurinei JSS-or Sontu Larmar sohostro kormi hodukkune sorkarottun puroskar pelak, mui hobor no pang, hi hi upadi pelak, hi hi medal pelak, hobor no pang mui Gontuj UPDF marinei. Tobe goto hille tarar je JSS-or boktobbogan ba JSS-or press bigyoptiyan denei de mottun ekkan siyan khubi interesting bishoy oi gelo goi janiber JSS-or hudukko sohostro kormi hi nang hoide Bangladesh sorkar ba military-ttun hi nang hoide iye pelak, ei medal pelak. Accha, jai hok, ikkunu do Sanjoy dattun do mui bohut kichu sunilung. Ikkunu ama loge arokko arekjon hi nang hoide nuo gurinei khubi bestotar moddhe dineyo somoy diye ecche, ama Solok babu. Te Te Solok babu, welcome tore amar ei je alochona ubot. Te mui tore ekkan hong, ei je tui do dirgho somoy dhurinei hi nang hoide je iyet jorito ele, politics-ot jorito ele, CHT Regional Party-t ham gojjoj. Toro dirgho obiggota age bare bidire. Ekkuno jehetu bastobik khetre hoyto poristitir karone baire agoj, hintu dej jat do huri no pelacchoi, andolon do huri no pelacchoi, odhikar hoda do tuiyo huri no pelacchoi. Te ei je goto 3-4 dino agedi je Chittagong Hill Tracts-or je 1997-ot je Shanti Chukti oye, Parbotto Chukti, Peace Accord oye, siyanor nuo gurinei je monitoring committee ecche, porjobekkon soler, iye, hi ekkan hi mui sobdobo hoi no janong, siyen hi poribikkon nahi prosikkon? Porikkon, porikkon. Porikke nirikke gottonne, porikke nirikke, porikkon mane porikke nirikke gottonne. Dirgho 28 bojor por chukti bastobayanor poriborte monitoring gora or, poribikkon gora or, porjobekkon gora or, gobesona gora or, siyenor tor hi mone hoi, tor tatporjopurno bisoyan hi siyot, tui tor bektigotottun jodi ekka more janai, tor obhimot hi siyan? Accha, thik age, bekkunore juju, juju Sanjay da, juju Priti da, juju. Jara audience agon, bekkunore hi hoide mo bektigoto pokkottun songrami shubhechcha. Jai hok, ei 1997 salor je 2 December je chuktibo, je sakkorito oye, siyen do bekkun ekka aja elo. Sudumatro je hi hoide je JSS gocche Parbotto Chottogram Jummo Jononor pokke, sibe tar chukti ba olode tara ei subidabo guribak, se dhoronor hono hoda no elo siyot. Sibe olode Jummo Jononor pokke, JSS-or pokkottun olode bottoman Ancholik Porisodor chairman Leader Sontu Larma olode sakkor gocche. Bangladesh sorkaror pokkottun Abul Hasna Abdullah olode sakkor gocche. Bile sibe Awami League gocche sen noi, orthat Bangladesh sorkaror pokkottun Awami League olode gocche de sen. Te sen jehetu ecche dirgho 7.5 bojor oi gelogoi, te ekhono porjonto mane chukti bastobayon, purno bastobayon noi. Kichu ongso oye, jodi jigun kina je temon no lage. Moulikkani noi, oi jini sadharon bisoy, sadharon hoyekkani dharagun agon, sigun bastobayon oyonde. Ta mul somossa hi roi jeyegoi, bhumi somossa roi jeyegoi, tar pore je sena camp obosaron sini roi jeyegoi. Aaj porjonto olode jini kina major major hi hoide dharagun, sigun bastobayon guri no paron. Te moddo podedi olode JSS-o bhag olo, bhag onar poredi siyeno hi hoide Dipankar Talukdare bile, sorry, Dipankar Talukdare ekbar bile hotte, ei je proyato Sudarshan sir-ore bile hotte, tumiyo hi hoide 14 bhag oiyo, te chuktibo hene bastobayon gorana. Te se protibottor olode hi hoide sroddheyo proyato Sudarshan sir-e hoide olode, ami mone hoi 14 bhag oi, mone hole hi hoide 24 bhag, 24 bhag oi. Tomar ham chukti bastobayon gorana, tumi bastobayon gorana. Te bastobayon gorode eto hi tomar hi somossa? Te se dhoronor mane ei je sorkaro pokkottun sudumatro Awami League olode iber proti ekka antorik age, te onnanno dol olode sompurno iyeno biporit. Iyen do mije noi. Jamate sorasori birodita gore, tar pore BNP-o iyot birodita gocche, onnanno dolun sompurno biporit. Te bam dolun hoyto susomoyer bondhu, dudher masi sara olakke hi hoide, Parbotto Chottogram manuchchuno hi hoide, just sympathy orjon guribatte tara olakke amar loge hi hello goronde. Kintu din sese tarao je hi hoide Bangali ba Bangali jatiyotabad somorthon goron. Amar Jummogunor je bohuttobad ami sinde bhabona guri hilot, siyen tara sompurno somorthon no goron. Siyen kintu opriyo oleo sotto, haron ama Bangladeshot Parbotto Chottogram onek ancholik dole olode bam doluno loge hintu ekkore uta bosa, mane tara hintu ekkore hi jebabe achoron goron. Dine mone hoi jeno hi hoide tarayo mane ama loge hi hoide bondukko duribakkoi bam doluno achoron. Kintu din sese olode tara ama loge beimani goron. Te siyen hintu dega jai. Ami hintu no hobor no pede noi. Ei je Hasanul Haq Inu, Rashed Khan Menon, tar pore Communist Party-r je hi hoide Marxbadi huri suru gurinei, tara Basot huri suru ja agon. Sigun olode bhumika olode hi hoide, khuboi olode hi hoide, oi dudher masir moto ai. Ta jai hok, ecche je tui kissukkon age je hole, je nirikkon, hi hoide porjobekkon. Asole ekko chukti oye, ekko sorkar loi je amar dolor moddhe chukti oye, ba Jummo Jonor pokkottun je SSA gocche, chukti je oye, chuktibo bastobayon gotte, aro hi notun guri aro porikkon nirikkon gora porette? Proshno do siyot. Sibe hi edok mane gobesona gora porette, je sibe hi ami hi rocket science hi hoide gobesona guritte, nahi paromanobic, mane paromanobic ostro banebong, ba ami missile hi hoide gobesona guribong, je sibe aro notun guri gorana poredi, aro notun guri aro hi hoide nirikkon gora poribo, porikka gora poribo, thik age ne nei, hotoduku bastobayon olo no olo. Mane suru hoite ecche dirgho 7 bojor dhurine bibhinno dol Ei, network disturb gore nahi tor? Sombhoboto. Ei, ecchot. Accha, thik age, jai hok. Oi, mane mor bektigoto obhimot olode ei je sibe ami hi gobesona guritte edok, je dirgho somoy, dirgho bojor dhurinei prai dibe jug otikrom oi jiyegoi. 1997 salot je pogun jonmo oyon, siguno boyos bortomane 7 bojor soler, jubok porinot oyon. Je somoy ene ami sukti sufol bhog guribo, se somoy ene ekhono porjonto hi hoide gobesona gora porer, porikkon, porjobekkon bekkani gora porer. Ta iyenor mui mone goronge ini olode just ekkan olode hi hoide baotabaji sorkaro pokkottun. Tasara bortomane hi hoide je Touhid Hossain, je pororastro upodesta, tare ahobayok gurinei je hi hoide olode nirikkon committee gocchon. Te sibe do sorkaro mandate-tan hi? Tara do osthayi sorkar. Te iyot Doctor Yunus-e do sorasori hoi diye je ibe se chukti bisoye alochona gori no paribo, othoba te se bisoye matha no ghamibo. Porobortite jodi hono nirbachito sorkar ele, tara mane se bisoye matha ghamibakke. Te emon somoy hi hoide tara iyani goron, nadokkani goron, je somoy parbotto oncholot sampradayik mane ekkan danga sristi obar upokrom oi, ba olode hi hoide olode Parbotto Chottogram-ot hi hoide proti maje maje je hi hoide ama milegunore sexual harassment gotton, tarare target gurinei je hi hoide bibhinno jagat, ecche Bandarban no ole Ramatte, Ramatte no ole Harasuri, je hono ekkan jagat proti maje ekkan tara porikolpona thai. Te je porikolpona bastobayon gorana poredi jokke ami tin Parbotto jela jokkene projonmo, ei je jummogun jokke hina hi hoide olode andolonot ekka udgrib on, je iyeni protibad guribatte je hi hoide, je dorsokkun sasti dibatte je hi hoide ekkena uje ejon, se somoy bo ele tara bibhinno dhoronor hi hoide olode iya goron, protikriya nigilan ba olode hi hoide bibhinno buddhi nigilan, sorojontro goron je iyeni beste dibatte. Iyen notun noi, iyen do puron, ini sob somoy ami degi degi ejir. Tar poreyo mui hombe olode Parbotto oncholot je bottoman je birajoman songhat, iyan do ami bekkune buji, bujonar poreyo ami hitte guri. Te iyot chukti bastobayon ole ami do hi hoide hono jone birodita no gurir. Chukti bastobayon ole sufol bekkune pebak. Hi sibe ok JSS, khod JSS, sibe ok khod UPDF, sibe ok khod hi hoide MLR ma ba hi hoide gonotantrik. Public bekkune se sufol bhog guribak. Te iyot ek pokko dos dede olode bile JSS dos dede olode UPDF birodita gore, te olode chukti bastobayon no or. Asole UPDF birodita gore chukti bastobayon no or, nahi sorkaro sodichchar obab? Sorkare jodi chukti bastobayon gore de oi, iyot do hono dolor hi hoide semba shokti nei je hi hoide olode sibe birodita guribe. UPDF-e jotoi hok chuktibo bhul age, truti age, sibe ami hi hoide poripunno jummo jonogonotte ekkore hi hoide fulfill obo sokol prokar dabiyani, sen tara mone no goron. Thik age, okay, sen thik age, hintu se hodagan hone edok homba birodita otte, se hodagan honar phole edok hi hoide chuktibo hottoman hi hoide badagrosto otte. Mul somossa do settler, mul somossa sorkar, mul somossa senabahini. Amar do mukko sotru tara ikke bortomane. Ta amar do lorai ana usit tara biruddhe. Amar tara biruddhe songram gorana usit. Amar tara biruddhe hi hoide biplob gori tulana usit. To indi bar bar call ejette mone hoi. Accha, okay. Accha, ei je chukti bastobayanor hoda ejer, ei je setu, iye, ama Solok bheibo nijei holo te hi nang hoide siyen ekkan baotabaji lob dekhano matro. Te siyen bana baotabaji noi. Mui mor bektigoto obhiggotattun, Sanjoy da, mui ebar chukti bastobayanor prekkhapote ejong mui tore. Mui mone goronge, ei je Parbotto Chukti bastobayon sompurno baotabaji, chukti baotabaji, iyen olode oi tui hole para, iyen honodin chukti bastobayon guribatte tara sakkor no goron, mane chukti bastobayon guribatte hinole tara honodin uddeccho lokko no elo. Sibe hi je hono sorkar ok, mane ei je Solok bheibo je hodagan holo, sibe hi bamponthi ok ar hi nang hoide gonotantrik rajnitik songgothon ok ba je hi ok kimba senabahini kimba sorkaror policy. Mui mone no gorong sibe chukti bastobayon guribak. Even se chuktibo ei muhutte hiyor chukti bastobayanor hoda hoide? Chukti bastobayon korte hobe, sen hitte hoide se hodagan? Mui do mone goronge ami hobor pei de, amattun proman agede, ebong sen ekka bastobota de je Supreme Court-ottun sei chuktibo osongbidanik hoideni tara hi nang hoide sthogito guri don. Chuktibo osongbidanik hoinei oi tara prokriya bondo guri don, banchal guri don, cancel guri don, mane do se chuktibo nei ar. Te je chuktibo nei, te se chuktibor bastobayon prokriya hi? Iyen to totally baotabaji. Tarar judi chukti bastobayon guribar sande oi, modda kotha, age do chuktibo hi nang hoide se Supreme Court-ottun hi nang hoide ibe prokriyadin guribatte age sittun tuli ana nagoi dorkar, tani ana nagoi dorkar. Se poredi te tui hi nang hoide chukti bastobayon hoda hoi parocche. Te je chuktibo hi nang hoide nei o ar, ekkere court-ottun cancel, osongbidanik hoi di, sibe aro bastobayon prokriya hene otte? Te sobar urdhe do court, sobar urdhe do Supreme Court. Supreme Court-o urdhe do hono iye shokti nei ar ekkan dejo bidire. Sibe hi Prime Minister ok, rajnitik dol ok, sibe honodin iggo rashtropoti ok, je hono ba military sason ok, sena prodhan ok, honor se dam nei hi nang hoide Supreme Court-o ugure judgment dibar, se biruddhite jebar. Te je chuktibo bar bar hongor, tomar duno jonoi di mui proshno ragangor. Je chuktibo Supreme Court-e bego sorboccho nyay odhikar hi nang hoide khomotador protistanottun sibe cancel bondo guri diyon. Te sot se chuktibo hene bastobayanor prokriyadin oi pare? Sibe do nei o, chuktibo do nei ar. Te sompunno siyen do Sontu Larmar JSS-or manuchchune lobh dekhano, hi nang hoide tara neta kormigunor lobh dekhano chukti bastobayon kormosuchi. Tomar duno jonoi di mui proshno ragelung, honna age hobo? Accha, jai hok, ekkena guri hoi. Jehetu, ar tui do bekkan hoi dile oi, chuktibo already High Court-or maddhome batil oi jiyegoi. Tar mane osangbidanik hone hoi, tar batil oye. Te sibe appeal gurinei guri ekka High Court-ot, Supreme Court-ot agegoi. Sibe hi oi noi se hoda. Tobe jehetu sibe icche hoyek bojor dhuri age, ekkan hoda age, "Delayed is denied." Mane joto deri oi, toto siyan deny oi jai, mane siyan sej oi jai, no thai ar. Tar mane sibe firi ebo, hono aja nei ar. Ar onnodike jehetu goto 2-3 din age matro bottoman sorkaror jara khomotadhari, Nahid Islame te jehetu holo tara notun guri chukti guribak, tar mane tara hobor pan nei ar. Siyan olode mane ajol hoda. Te jehetu nei sibe loi mane tara agon, te siyan thanar ortho olode ei je mui hoda holung, tara nijerai hobor pan. Sontu Larmayo hobor pai se hodan, Gautam Kumar Chakmayo hobor pai, ebong tara onnanno je netribrindo tarai hobor pan, hoyto ba hiju jara tole level-ot jiune ekkene dhormo juddho motton doi tara hobor no pan. Hiju manuchchune tara ugure ene je hobor pan. Hobor panne tara siyeni gopon tone toi mitte gurinei. Jidikken guri Musulmanune mane ekkan iye hono ekkan bepare pujor ole tui iyen hobor panye noi. Ki jani Allah jane. Te siyanor ortho hi? Allah jane mane do nei. Siyan. Mui hobor no pang mane Allah jane. Allah jehetu nei, te hono ekkan visible noi. Te Allah jane mane Allah jane do hono lab nei siyan. Te siyano sidikken. Ei chuktibo jehetu ikkine komat age, sibe firi ebar sombhabona prai nei ar. Te siyan tara hobor penei je chukti bastobayon, chukti porjobekkon, umuk sumuk gotton. Sibe olode sibere kendro gurinei guri ei je hattun bebsa banijjo je tenga poije lenden soler, siyan jari ragebatte. Sibe hono chukti bastobayon guribatte noi. Hintu se hodan tara gorene gore mije hoda hone onno bhabe hone chukti bastobayon. Ek. Te siyot tara jemon ei je Gautam Kumar Chakma, bortomane mane Sontu Larmar prodhan sohojogite, dirghodin dhori 30 bojor age te hoyede Sontu Larma dara andolon no obo, hintu egono te bune bune age. Tumi so, ta bekkun sore jeyon doi. Ei je Sudha Sindhu Kisa, hijukkon age mane Solok Babu holo Sudha Sindhu Kisa. Ei je mane se bole Chandra Sekhar Chakma. Ei je siyot bile mane ei Tatindra Lal Chakma. Ei je siyot bile aro onnanno je netribrindo, tara bekkun sore jeyon doi, Rupayan Dewan ho. Onnotomo JSS-or mane chukti purbo porjonto onnotomo mane niti nirdharok tara elak. Bekkun sore jeyon doi. Age Sontu Larma, arekko age se pore mane Gautam Kumar Chakma. Jibe bortomane Sontu Larmar ditiyo. Sontu Larma aro Usaton Talukdar. Usaton Talukdar teyo age, hintu sobcheye boro dhoronor mane iyebo olode ei Gautam Kumar Chakma. Usaton Talukdar edo te hono India tar hono family-o nei, hissu nei, te hono tenga hame homai sidu pade dibo. Siyan no ore jao, besara te olode vocal iyan hobo hole hobo, iyan hobo hole tar nijo to hissu nei mada. Mane jiyan hoba jode siyan. MP dare dare hole aro undi Sontu Larma 3 koti tenga penebe, ba lam hole aro lami pai. Besara tara dukkojonok ta position an, hubi mane haram, niriho manuj. Tobe Gautam Kumar Chakma olode sobcheye iyot mane iye durto. Ebong te olode sobcheye subidebadi. Tar moto subidebadi ei jabot dega no jai ar. Te jai hok, ekkena mui te sej guri. Bharodot. Ude siyen hoi jiyong oyo. Te olode sobcheye subidebadi bo, sobcheye durto bo, ebong khuti gotto gele je nam dhurine chukti hoda hone oi, te olode khuti gorotte, Sontu Larmar pore te khuti gorotte ei manuccho. Te olode ekke bottomane tax collector. Goda je somosto je manucchune tax tulon, bekkun ta adot joma don idi. Ebong te niyontron gorotte tenga budibo, te hattonor je mane iye tenga budi jigun hamon, sigun bekkun ta adot. Te indi bile ei sorkar loi dega gora geleyo te High Court-ot judi mamala sole sindiyo te tenga buji bekkun ta adot. Tumi nichoi sunyo, hijudin age, tarar party manuj, ei je mui hoyong pororastro montri te nije nam hulai, Karuna Lankar bhikkhu, pororastro montri bile mule poriyo suniyong. Te mane hi hodo jai tara, tara niti, te siya. Sibe beiboi. Tara je tole manuchchune bodo hobor no pai, sibe bebore sada dujjon de. Tax dujjon de. Se Karuna Lankar bhikkhu porjonto Gautam Kumar Chakma idu iye obiye de. Iye de prodhanoto one bile mo bebore ikke ikke dujjon ekka map guri de. Gautam Kumar Chakma otarare phone guri dine, te map guri de. Te sinde guri paroni mane hi obosta soler tarar moddhe. Ei olode mane bebosta. Te haje mane mui ikke Sontu Larma do haje odo gojo oye, Bangla hoda ositi por, te be hoyekdin pore moribo tar mane iye oye. Te tar pore ei JSS-or moddhe sobcheye khotikarok bektibo durto ebong sobcheye jibe mane khoti guribo, andolon songramo surigagat guribo, sibe olode Gautam Kumar Chakma. Jibe poddar arale tenei te sob kisu narasara gore. Ebong tare eni homeopathy sikitsok hodak patit. Te nahi homeopathy sikitsok, tar mane hi emon bhabe chokranto ini buddhi ani bair gorette, jini mane homeopathy sikitsok hoide ai. Ta siyeni allopathy sikitsa noi, tare siyen bo age hoite homeopathy sikitsok hodak. JSS-or moddhe te homeopathy sikitsok ijebe porichito. Ei te olode mane sobcheye besi khoti gorette. Bairendi te jekke tolloi molloi hoda hobo, Sontu Larmare somalochona gorette, ei se 30 bojor age hongotte chuktir age hoye te, Sontu Larmar maddhome ar andolon no obo, ar songram no obo, ar ade chukti hok. Se poreyo jalloi hoda batta hoi te Sontu Larmare somalochona gore, hintu Sontu Larma phune phune thai. Sontu Larmare bek hubor mani sohojogita gore. Te ittun para manuj, obodatto manuj thadi ar ei jogodot. Je manuccho somalochona gore, sibe aro sibe hune hune tene bekkani te gore. Ta iyan. Te ei dhoronor manuccho mane Parbotto Chottogramor itihasot mui mone hoi rajnoitik itihasot ditiyo bekti no sunong. Jemon Sudha Sindhu babu te jiyan oi siyan gore. Jiyan mane Solok babuyo hoi jiyegoi. Ei Dipankar Talukdare jekke holo tumi bag ola chukti ene. Te ami bag oye tor ki? Tor chukti bastobayon guribar hoda chukti gojje tui gor na. Ami hoi bag obok siyan tor dorkar nei, joruri ba. Uju hoda. Te se Sudha Sindhu babu mui nije hobor pange, Sudha Sindhu babu hode mui dej jador mukti lai. Barana bolle barani, gabur gora bolle gabur guri. Iyot dare thagole dare the, sidikken gurinei te. Ei siyen olode saccha party kormi. Ebong te jehetu tara ortho sartho age, te nije party-r bada hocche na no loi. Bada no loi ham. Ei siyen olode mane rajnoitik kormi, hode siyen olode sottikar orthe. Ar je mane, je manuccho hoda hole Sontu Larma do haje hatton gore, ar ditiyo hatton ye olode Gautam Kumar Chakma. Sobcheye durto. Poddar arale tenei te se hamani gore. Tobe sini ami hobor pei. Hiyo jone mone no gottok, hi hoide ei je Kalyanpur ancholik office-ot bonebo honna hi gore no gore, kimba India tar hi age nei, kimba onnanno jaga tar hi age nei, amar bek hobor age, bek hoborani ami pei. Sutorang amattun loge ne loge hono hiju gurinei guri hiyo bajibak, siyan batulota matro. Te mui ja hok arekbar gurinei hongor, bishes guri tara posaunor proti mui onurot gorongotte iyan je toma babe hatton gurinei guri tenga poje dinei tumi suge heba, bobissote iye guriba, jiyan jat jador hoti oi, dej jat mari ne mari, se asagan bodoi bhalo noi. Ekhono somoy age, se asa tumi sari do, bojo, no sune somporko teg goro. Mui jekke pahari satro porijod gottung jemon, baba loi bohut torka torki oye, te more mane mana aro iyan no guri, mui gurim. Te sej porjonto mane mui gurim, tor proyojone somporko harap oleyo gurim mui, tor ta oro noyo udim mui. Osubide hi? Tar pore mui andolon songram gurim. To bando noi mane iye guri mui to oro noyo udim, tui jodi hocche no udicchi. Ei siyeni hode andolon songram. Karon Babe do hoito mui thik age, babe je sroddha gorong, te more mane paleye ba jonmo diye kimba te lega pora guriye puje diye. Hintu tai buline te no bujine jodi dej jador hoda batta hone te jodi siyan more birodita gore, siyan mui babo hoda loi solim no. Ar mui do babattun bej bujong rajnitik khetre, iyan mui dabi udi. Te se khetre mui hombe, ei je hattonye unor bepare hombe, Sontu Larma ho, Gautam Kumar Chakma ho, aro jara hattonye agon, tara posa unottun bojana dorkar. To hattono tenga loi ami mane bobisot solibong, e aja no guri. Karon aro ek dagi jara dej jador muktir hoda hodon, andolon songramor hoda hodon, tara hobor pan. Tumi mane je hatton goro. Ei se battan dibitte mui aro bises bhabe. Jai hok, ami bodo besi lamba guri loi, Solok babu hobo, se poredi hoito ami sej guribong. Jara sor, hodani ekka dole dole amol dinei suyo, ebong ei je hodani holo, ini ekkan hono mije hoda noi, hubi sotto hoda. Ami jiyan hoi sotto hoda hotte, mije hoda noi, nijo nang dinei di. Hono se Koruna Longkaro mane pororastro Monogut Jimo nam dinei di noi, Somrat Shah Jahan nam dinei di noi, kimba onno hono abul tabul nam dinei noi. Nijo name hotte. Sutorang jini hor sini sotto no ole jonogono kat guri ami darebong. Mui darem niji. Jai hok, dhonnobad. Okay, Solok babu, to boktobbogan pes gor. Jai hok, Sanjay dada ek gurilo. Poro je hodan kisukkan age to hoye hocche je shokti bo khomota ek oi, sen do sotto, sen mije noi. Te ekkene ami je sorkar loi chukti gocchi, orthat totkalin je sorkar bo elo, se sorkar bo dirgho 15 bojor dhori nahi hoide Bangladesh sason gocche. Sen do mije noi. Se amolot Bangladesh, Awami League sorkaro amolot je 15 bojor sason amolot, sot kintu ami dekki, soyong je ama parbotto oncholottun Jummo jonogonor pokke je dolo chukti gocche, sakkor bo gocche, PCJSS pokkottun hudu MP elak. 5 bojor period porjonto. Ar kisukkan age je holo sobse mane hi hoide niriho emonki poristitir shikar je amar Moloy sare, Osman Talukdar MP elo sabek, Moloy sare sobse hi hoide olode, niriho emonki te jen hoi sen guri pai, baddo oni oi. Te elo 5 bojor porjonto MP. Songsodot teyo chukti hoda uttapon gocche goi. Te iyen dega jatte sorkar ecche eto bojor dhori je soyong je ejottun MP diyon, 15 bojor porjonto sason guri jeyon doi. Tarpore chukti bastobayon, je punno je bastobayon guribatte, se bisoye hono uddogi no on. Te sen bujo poribo olode je sorkare chukti gocche, jibe kina chukti guri somorthon gore, se sorkar bebani gocche amar loi. Ek. Dui nombor, otara do bebani gotton no. Bibhinno settler-uno uske dinei di je mamla an gocchon do, je chukti bo osangbidhanik, plus olode sibere hi hoide olode batil guribatte je prokriya ekhono soloman age, ekhono hearing-ot age, sen bele ekhono siribar no eje. Tar mane iyan ekkan hi hoide opoprochesta soler. Se prochesta olode sudumatro je settler-une gotton siyan noi, iyot sena bahini se picchedi age. Te ami bujitte iyot chukti bastobayono mul bada olode honna, Bangladesh sena bahini, plus olode hi hoide rashtra jontro, settler, emonki sorkare iyot jiun kina bottomane daitto agon tara. Je sorkar bo edo sat olode tarar hono policy poriborton noi. Ekkan hoda olode hi hoide hakim lore hukum no lore tara Bangladeshot. Orthat Parbotto Chottogram khetre olode same situation ikke bortomane. Te ami bar bar dos ditte olode UPDF ore, UPDF chukti birodhita gore, se karone chukti bastobayon no or, tara hi hoide 2 December ele sob somoi kalo potaka uttolon goron, chukti, bua chukti, omuk somuk gurinei. Thik age, sen obossoi somalochona joggo, se bisoyan tara sorasori gorana usit noi. Kintu iyot sorasori honna birodhita gore, iyot hi UPDF e jeinei je mamla degoi chukti birodhi, chukti birodhita guribatte, chuktibo hi hoide protyakhan guribatte, cancel guribatte te hi mamla gocche goi sorkaro biruddhe? Te hi sorasori iyot mador lammi? Te hi olode hi hoide ei je chukti banchal guribatte hi birodhi jeinei je hi hono jagat campaign gocche goi? Se dhoronor hono proman age ki na? Ami sunibar sei, jonogottun ami sunibar sei, ami degibar sei, settler-une, senabahini-une je babotte birodhita gotton, sorasori hi UPDF-e sini birodhita gocche ki na? Ekkan somajot, ekkan dejot kichu ongso bile pokko bipokko thei pare do, sababik. Rajnitit olode pokko bipokko thai. Bekkun je ekko pokko obong sen noi do. Kintu iyot amattun bujo poribo de mukko sotru honna. Ami degette sorasori birodhita gottonne jara kina mamla dinei di bibhinno bhabe hi hoide sorojontro gurinei. Honna birodhita gore, settler, senabahini, emonki sorkar. Te iyot ami hitte sutro bidire guri no parir? Ami hitte mone guri je UPDF-o juddo gurile ami chukti bastobayon guri paribong? Ama andolon hi hoide sanga obo, taja obo? Icche hitte amar juddo guri guri, dhormo juddo guri guri ama hitte bhumi muddo gora porer, ama mukto onchol lager. Te ami sorasori juddo ghosona guri na. Ami degitte affidavit hotte olode tara chukti bastobayon andolonot samil obar san hingirinei, jodi ibe JSS jodi mane notun guri jodi ghosona gore de oi, ami chukti bastobayon andolonot hi hoide ekkun egottor onei andolon guri uje eji. Se hodan jodi tara jodi hon de oi, tarayo raji agon gelle bar. Ami to bar bar gelle bar do hoye se hodagan. Er ageyo ami alochona se hodagan hoye. Te ami bar bar hi hoide se hodani alochona no gurinei, orthat se bishoye egottor no onei oi, se bishoye rajnoitik tebile no bujinei, ami hotte dhormo juddho gora puribo, tarare nirmul gori no parile chukti bastobayon no obo. Ta mui bortomane age do mui JSS gocchong, ikke JSS-or mor bondhu, mor comrade-tunore hombe, tumi proman dego je UPDF je sorasori chukti birodhita gorer, tara hi Setarang dokken gurinei hi mamla diyon doi? Hono bidesot jeinei je international hono campaign gocchon doi? Chuktibo je bua, chuktibo je batil gora poribo, se babotte hono campaign age ki na? Tumi sini proman dego. Sokke hobonge, he, tara amare asole chukti birodhita gotton. Ba sorkaror loge at milinei sini gotton. Kintu iyot ami sorasori hoi no paribong je ekmatro tarai prodhan bada. Amar prodhan bada olo sorkar. Prodhan bada olode hi hoide olode settler. Prodhan bada hi hoide senabahini. Te ami ama pokkottun hi hodon de? Tara hodon de amar sorkar loi alochona gora poribo. Okay, welcome. Oi hoide alochona solok na. Kintu iyan ogrogoti hi? Sudumatro hi porikkon nirikkono moddhe simaboddo tha poribo? Ei je 6.5 bojor gelo goi, aro do bej deri nei, ecche hi hoide, ibe hi hoide July soler. Aro hi hoide 5 mas pore hi hoide olode amar 2 December chukti borsopotti abo. Aro bojor palon guribong ami. Te bar bar hi hoide ami hi hoide mosum bhittik oi jalloi, ama kormosuji ani hi hoide bana dibos bhittik oi jalloi. Bana se bidire simaboddo onei agi. Adibasi diboso se babotte hi hoide amar Augustor hi hoide somoy bo ele ami Adibasi dibos palon gurir. 2 December somoy bo ele ami chukti bastobayon hi hoide je dabi gurir, hi hoide borsopotti palon gurir. Seni gole do ama andolon hi hoide sanga no obo, ami chukti bastobayon guri no paribong. Ami do hotte, he, ibe obossoi ekko chuktibo jummo jonogonlai onek kisu pawa oi jabo goi. Kintu emon ekkan poristiti sristi obo, jokke kina ami jonosongkha homi jade jade, hi hoide 30%, 20% obong goi. Sokke ei chukti dinei hissu lab no obo ar. Sokke jodi amare jodi purno sason don de oi Parbotto Chottogramot, ami puro no obong do. Karon prottek jagat, protiti khetre majority is a big matter gore. Te ecche tumi, ami besi dure no jabong, amar protibesi rastro bej dure noi, Chinan se. Chinot hi hoide olode jigun kina songkhalugu jonogosti agon, bishes guri je ama dokken hi hoide Adibasi ba olode hi hoide tara hi hoide tribal ijebe ghosona gocchon, sigunore hi hoide olode protiti jaga jaga tarare hi hoide autonomous diyon. Tarar hi hoide nijosso prodesh age. Kintu tar poreo tara kintu ekhono ami hoi no paribong je tara purapuri mane purno odhikar ninei bosobas gotton. Karon tara se jaganit olode hi hoide minority, majority olakke hi hoide tarar mul iyegun Chinese-un, Han bongsogun. Ta ui jigun kina oi je Uighur agon, tar pore hi hoide bile Mongolian agon, Tibbeti agon, se jaganit tara ekkin hi hoide minority oi jeyon doi, o tara majority oi jeyon doi. Je karone tara jemba hi hoide nam odun na keno, jaga naman thik age, Parbotto Chottogram naman jodi tumi hoi, Jumland jodi nam don de oi, tar poreo ami olode amar hi hoide shokti proyog guri no paribong, tar poreo ami nispesito obong, nirjatito obong. Karon olode jodi ami majority jodi maintain guri no pari de oi, bortomane ami ki 48%, tara se Bangalun settler-un 52%. Agami 10 bojor pore hintu iyeno jonomiti poriborton oi jabo goi. Se ini amar ekkan red signal. Tar poreyo tara parbotto oncholotte je ekkan meticulous design ine je agadon, ecche Bandorbano onek jaga hi hoide settler-une dokhol guri peleyon. ARSA dugi jeyegoi. Te hi hoide siyot aro onnanno jagani chesta gotton dokhol guribatte. Mukto onchol gotton sigunotte. Te en kintu sadharon bishoy noi. Ami ekhono porjonto jodi alochona guri de hoda hoi de oi, hoito legibak omuk dagi olakke ei je egottor pontigun ARSA loge jukto oyon, army loge jorito oyon, omuk dolo loge, somuk dolo loge mane oikkoboddho gocchon, se dhoronor hoda batta degi do ami bibhinno jagat lega legi goron. Ta asole ki sotti? Ecche tumi amare proman do. Onek jagat dega jai de hi hoide amare tek dedon de ami bile hi hoide DGFI-r poramorso ham gurir, sorkaro poramorso ham gurir. Tumi amare proman dege do na, ami hon hodagan, ami hon haman, hon jagattun ami hi hoide bile amare sorkare, Bangladesh sorkare hi hoide tenga dinei di amare ham gora. Ami do sorasori hotte olode Parbotto Chottogramot egottor o poribo, egottor andolon gora poribo, proyojone nuo andolon gora poribo, sorkarore ultimatum di poribo, chukti bastobayonotte ei dibos bhittik andolon noi, ami direct ultimatum di. 1 bojor 6 mas somoy di, chukti bastobayon goro, nohole ami kotor andolonot jebongoi. Te ami ecche hi gurir? Mui ekkan jog guri dong sot. Tui je hodagan hole mui sot ekkan jog guri dong tore hong. Ei je tui je hor, tui je blame-an gurile ami je sorkaror dalal tenga heinei ei sei gurir umuk sumuk, ARSA-loi jukto, KNF-oi jukto, UPDF-oi jukto je hodagan hor tui. Helle Karuna Lonkar thagojje te ekkan bibriti dede, tara bele Bangladesh sorkaror adha samarik bahini. Ekkere openly hoyede. Ebong UPDF marinei tara bele promotion lobak, medal lobak koi sorkarottun. Ei ekkere iye proman age. Ei je helle goto 8 ghonta agedi likkede Karuna Lonkar thagojje. Openly hoyede. Sen do dukkojonok, mui do kisukon age Sanjay da suni, Sanjay da holode hi hoide tar attiyo porjonto hi hoide je tare sana diye par. Oni noi se hoda kisukon age da holode. Te sen do dukkojonok. Obossoi oi, siyan obossoi oi. Te ekko porastro montri, amar hi hoide doctor hi hoide Karuna Lonkar bhante, se jagat ta attiyo porjonto hi hoide sada mukto no odon, sada di padon, mane kor di padon, tax di padon. Sen do hub lojjajonok bisoy. Te tar pore te hi hoide nijore dabi gocche aro samorik bahini. Mui mone no gorong te hon source sen dabi an gocche. Te hi mone gore je se bisoyani hoda battani hole sorkarore pam bhorti dile hi hoide sorkare sini hamani guribo. Hoito guri pare, hoito khoniker jonno. Ekkore je hi hoide tara UPDF je ekkore mari dibakko, udur guri dibakko, se babotte noi. Sini just hi hoide khoniker jonno, just lok dekhano, ecche je hi hoide Touhid Hossain je Rangamatte jeye alochona guribatte, sini loi eto besi khushi onei lab nei to. Haron tara mandate nei, tara hi hoide chukti bastobayon guribak. Se dhoroner hono mandate nei, je chuktibo hi hoide khomota egoi, sibe tara guribakke mui aja no gorong. Sini just olode lok dekhano, just olode somoyan hi hoide thanana. Kalkepon jare hoye, je Nahid Islame je holloi, mane tara nu chukti guribak, hi guribak nu chukti, halo guribakke. Somo odhikaro hoda hodon. Ta somo odhikar hoda dabi gorotte Parbotto Chottogram-ot. Somo odhikar dabi goronde settler ni. Tara ecche 1980 salo pore hoite dirgho bojor oyon, prai 40 bojor ugure odon doi. Tara dibe generation build gotton. Ta obossoi dabi guribak. Ta aro judi 20 bojor pore hobakke ami do ei elakar sthayi nagorik. Ami already vote de suru gocchi. Ta ami hitte dabi guri no pattong, ei jagani amar. Karon ami iyot already di tin purush hejelloi. Ta iyen babibar bisoy age do. Senotte olode ami hotte ekhono somoy age, ami minority obar, songkhalogu obar agedi ami ultimatum di sorkarore. Judi sorkar judi no mane de oi, sorkar judi hi hoide deny gore de oi, bikolpo pot dhora poribo. Bikolpo pot do bibhinno pot age. Sigun bekkani huli hobar noi. Ami o hule jukto obonge proyojon nei, ami e hule no thebong ar, te hi? Uje eji bekkune oikkoboddho oi, sini do bekkani hobar noi, to bujilo poribo do bekkani. Te ami bar bar, bar bar hi hoide olode rajnitik hoda batta hole, ekkan hissu uddog lole, satro andolon hi hoide hissu da ekkana udung udung ole, sini dama saba dibatte, sini hi hoide sabotaj guribatte ami dhormo juddho guri. Har lab otte iyot? Haro lab nw or. Ei je beye beye moramori oni oi, haro lab nw or. Hintu se hodani ki hobor hone hi hoide, no sunodon do tara. Tarare emon bhabe hi hoide manuchunore jigun hattonye agon, duk gotton, hosto gotton doi. Ha, mui tara respect janai, hi hoide tara jattore hojpen pei bidire sombonde. Kintu se medagan, se sinde bhabana jodi bhul pode jodi oi, bhul biplob pode jodi jai di oi, sokke do no olo ar. Ami do hi hoide, dekke do ami hi hoide je Sira Siddhara biplob no degi na, tin Parbotto jelat. Tara ekdom sono oi na. Ta ami hitte se pore biplob guribo? Siyan guribar sujug nei do amar ikke bortomane. Te jai hok, muiyo bej no hom ar, te ekkan guri hoda obode, Parbotto oncholo manuchunottun hi hoide buja poribo, ami ikke hi obostai agi. Amar situation huboi nore bore, ami joto, ami Parbotto oncholo je subida bodi sini ho, jara elite sini agon, tarattun buja poribo. Ami joto ekkena boro boro kormokorta oi na keno, ami boro boro hi hoide police officer, BCS cadre oi na keno, jotokkon porjonto amar rajnitik odhikar no thebo, sotokkon porjonto se power loi, khomota loi amar hissu lab nei. Ecche mui jemba ekko hi hoide BCS cadre ong na keno, mor jodi, amar jodi jatigoto bhabe rajnitik odhikar no thele, amare hi hoide one two moddhe bodoli guribak, hi hoide, ui hi hoide Panchogor dibakkoi, ui Silorat hi hoide Moulvibazar dibakkoi, ami hissu guri no paribong. Emon ki bekkun dalal loi tha poribo. Te dalali gotte gotte ek somoy amar dhongso ona uboi nei, ar hitte bile amar, tarare amar jonomoti poriborton guribatte mileunore bibhinno bhabe hi hoide love jihador hi hoide olode prolobhon dingene iya bejadi lonatte udbuddho gotton, amar biyonore mari feladon, Parbotto Chottogram orthonoitik obosta hi hoide bongor guri diyon, onek kisu porikolpona soler, jini kina hi hoide besti dibar moton noi, jini kina hi hoide hasi dinedi uri dibar moton noi. Hoito oneke ama hodani ene hi hoide hahari ek dibak ki, bibhinno gari gaj guribak ki. Ar din sese tomattun hi hoide sinde bhabona gora poribo de amar agami 10 bojor pore amar bobisot hudu jabogoi, 20 bojor pore amar hi obosta obogoi, boyos baribo na homibo, bekkun hi hoide buro oi jabongoi, ek somoy jeinei je amattun hi hoide bhadon namani poriborton gora poribogoi. Ek somoy je ami Afghanistan sei, Pakistan sei, ek hi hoide 1000 bojor agedi, 1500 bojor agedi sini hi hoide hi rastro elo, ikkine hi rastro porinito oye. Thik amiyo sebabe olode dhongso oi jebongoi. Te senotte olode notun projonmor proti onurodh thakbode, tumi bekkani hoide sok han hulo bekkani degor, hel goror, geopolitical situation tumi bujor, sob kichu sinte bhabona goror. Te uddog lobar somoy ecche, uje ebar somoy ecche, ami oikkoboddho oi, nuo sinte loi, nuo andolon loi, dolunore onurodh thebo, tumi ejo, egottor tole bekkun hi hoide oikkoboddho oni oi, sorkaror biruddhe kotor andolon guri. Bekkunor hi hoide siddhante jodo andolon gurinei chukti bastobayonotte hi hoide ultimatum di sorkare no gurile ekkore boro soro andolon gurinei olode Parbotto Chottogramot ekkan hi hoide itihasor moddhe puro biplobor gurinei ekkan puro bisshor moddhe ekkan itihas sristi guri bekkune milinei. Hoyto ekdin amar itihas lega obo, judi ami egottor pari de oi. Ar judi no pari de oi, e babotte roi jebogoi. Ta amiyo hi hoide bikolpo pot dhotte baddo oi pebo sekkene. Ta bekkunore songrami shubechcha ebong hi hoide biplobor ahoban janeinei mor hodagani iyot thum gollung. Dhonnobad jara audience agon bekkunore juju. Okay, dhonnobad Palok bhei. Mui ekkan last hoda hong, ekkan ei Sanjoy dattun bichar gorong, siyen olode nikki. Iyen olode rajnitik kandogenottun, as a bichar bislesonottun. Ei je Sontu Larma ba PCJSS neta kormigune ami je somalochonar maddhome tara amare iye, sotru babon. Asole Sontu Larmar JSS-or Parbotto Chuktir bastobayoner khetre ajol sotru honna? Sontu Larma, JSS-or manuchun, tar neta kormigun, na ami? Sontu Larma jodi ama somalochonar suninei jodi te podokkep grohon gotto, sen hi tar lab olun na amar khoti olun de? Tui ekka guri bisleson gor, sot pome te ami onusthan sej guribong. Dhonnobad, Priti babu. Siyan do ene mui je hoi jeyong. Ami je hodani hor, se hodani gothonmulok hodabatta hotte. Ami je hodani hor se onusare jodi icche party une mane tara podokkep lonne oi, icche jonogone podokkep lonne oi, satro somaje podokkep lodi oi, siyan olode jador unnoti loi. Te siyeni no sunine jodi je je obostai age, siyen olode divide, ortat jidik guri soler dhongso obar pottan, siyan olode mane sedokken. Te ekkettu jodi hocche oi je chukti bastobayon olai asol sotru honna. Te siyen do Solok babu tar moddhe hoi jiyegoi, chukti bastobayon jehetu sorkaror daitto, sorkar loi tarar chukti oye, sorkare na guribode. Ami do chukti bastobayon gorle ami bada no di, ami do no hotte chukti bastobayon no guri, guri no pari, se hoda do honodin no holo. Ami hotte chuktibor moddhe je mane iyeni age, sorkare chukti bastobayon no gorer, ei no gorer, se no gorer, kimba aro jodi hotte chuktibor moddhe iyeni mane eddur iya no, hi hom, ei legan edikke no one, edikke ole bhalo, se hoda no. Hintu ami chukti bastobayon gorle siyen do hono bada no di. Siyen do bhalo, se hodan do ami bar bar hoi jelloi. Te siyen ekkan, haje iyot sotru mitro chukti bastobayon pokke bipokke chukti do amar poriskar, sorkar, senabahini, setela. Tara lotte mane chukti bastobayonor sobcheye mane boro bada. Te ekkene se somare mui iyen homme tui je hotte mane ami sotru nahi JSS-or ba chukti bastobayonor nahi tara sotru. Mui ikke homme JSS-or ami sotru noi. Ami ei hodani hobar je ek bojor agettun dhuri hor, sekkettun dhuri ami oikkoboddho obar hoda hotte, siyen JSS-ore bad dibe hoda no. JSS sumutto oikkoboddho nei andolon songram guribar hoda hoye. Jei matro ami hode hode 5-6 mas porjonto honiyo ta ei Pansurit jekke te dhormo juddho sala suru gocchegoi, orthat UPDF nirmulor name dhormo juddho sala suru gocchegoi, sekke te hotte ami Sontu Larmar oi oikkoboddho andolonor pokke no ebo, te olode tar ek jongolot ek bag niti loi nirmul pontha loi thebo. Sutorang te oi ajol sotru ei oikkoboddho andolon. Jehetu ta nirmul pontha boi olode amar oikkoboddho andolonor, jouto andolonor, notun andolonor prodhan bada. Sutorang tei prodhan bada. Se hodan ami hotte. Te ikke di hitte aro. Ei je se hodan honar poreyo jodi je dole dale te podokkep lodo, jen ami hoye. Ei je oikkoboddho andolon ele siyan ekkan iye. Te siyan noi, te jodi ancholik porisodottun podotyag gurinei guri jodi te India do thai diyo, siyano mane andolon ekkan birat shokti. Siyan ekkan andolono birat podokkep. Te se hodani honar poreyo mane tara je tara podot agon, oi je hattono hoda holung, mane hattonot agon. Te jai hok, mui ekkene degongotte, ami JSS-or somalochona guritte, JSS-or bhalor lai, tare bhalo podot anibatte. Orthat bhalo podot aninei ani oikkoboddho andolon songram guri tuli tuli Jummo jador mukti anibatte. Hintu JSS-or neta kormi nam dinedi kimba pororastro montri nam dinedi tara je somosto hamani gotton, je somosto lekhani legodon, siyanor darai JSS dhongso oi jebo. Amar dara JSS dhongso odon. Karon mui do hujikkon age pore soniyo. Te judi je pororastro montri nang holenei judi te sik guri legede oi, te judi mane hi hoide UPDF nirmul gurinei guri samorik bahini, adha samorik bahini puroskar ghosona dinei di, te judi Parbotto Chottogram suge thebatte sadi oi, siyan olode JSS ebong goda Parbotto jonogonor nirmul omar pontha siyan. Karon UPDF siyan nirmul oleyo, judi sorkar, senabahini, settler sidu thande oi, hono santite thebar nei. Te eggete hoyek din age je Bhaibansorat Tripura kisuri dorsito oye, sini UPDF dorson gocche na. Ei je Bandobanot je Kiyang, mane hoyek mas age ekko mane iya sadharon grihobodu dorson oye, te siyeni UPDF gocche na. Te ei je mane ei college tulibatte no dedon saje, te siyeni UPDF gocche na. Ei je mane Kedarmara Baghaichhari je forest-e mane jaga hari nejalo, bagan hari nejalo, te siyen UPDF gocche noi. Ei je Sajegot Baghaihattu je ei Sajek je resort age, porjoton elaka age, se ashe pashe je pakka ghor tulibatte no don, te siyen UPDF no de, nai senabahini no de. Te UPDF no thele iyen hi no thebo? Ha, JSS-or pororastro montri bo jiyan mone gore, kimba siyan JSS-or policy o pare, UPDF dhongso goranar maddhome nijeyo dhongso oi jana goi. Aidu settler senabahini. Deha jai te siyot do dhongso ona gorocche. Te nije nije dhongso, tar mane tar kormiune tare dhongso gottonde. Tar party-r kormimune party-bore dhongso gottonde siyan. Siyan olode nijo payon nije hurol banana dokken. Jemon ei je nirmul pontha boyo griho juddho ano nijo payon nije hurol banana, ikke tara je somosto kormokando je policy sinde ani gotton, party-r hini niti adorso, se niti adorso tara nijore dhongso gorette, party-bore dhongso gorette, se somare jattoreyo dhongso goribo. Ei siyan, amar hoda batta maddhome to tara party dhongso no. Se hoda somalochona onusare jodi tara podokkep lole, party-r unnoti otte siyot. Tara jodi sothik podot firi ejon de. Dhonnobad. Okay, to ama talk iyegan bahut lamba oye, almost 1.5 ghonta oye, ar besi lamba no guribong ar. So, dhonnobad Sanjoy da, thank you very much, Solok bhei. Ta audience-unore dhonnobad, jara seyon, sei agon, aro future-odi, in future sebakke, tarare osongkho dhonnobad, thank you janinei. Ta icche amar ei live talk show-gan iyot sej gurilong. Ju ju bekkunore.